ella se llama Paola y la traje hoy para que me maquillara graciosa. Ponte. Sin hacer trampa. No, no voy a hacer nada. Me toco mi pelo. Trata de no reírte. No puedo evitarlo. No, pero si quieres quedar bonita tienes que quedarte quieta. No te rías. Ok, no me voy a reír. No. Tengo más base en el dedo. No. A ver. Toma. Tengo mucha base en el dedo. Ay, verdad, no te puedo decir. Por eso. Sí, no puedo decir. Bueno. Creo que Sí, yo también. ahorita que estás mucho. Ajá, ahora vamos con los ojos. Okay. Estas son unas sombras. No veas. Ajá, toma, te las voy a abrir. Ya falta que te la haga. Listo. Toma, no puedes ver. Ahí ¿Dónde está. está el...? Vamos a hacer unas brochitas estas de la chimbita. Toma. Ahí está. Ajá. ¿Qué color te lo has hecho? Cualquier color porque... ¿Me entiendes? Cállate. Ay, mira, bellísimo, ¿Y bella. ahorita qué? El otro. Ajá, el otro, ¿ya? Bella. Hermoso. Sí, ya veo. Eso es lo que va a quedar bello. Ajá. Échame en el otro ojo. Aquí está. En el otro. Más. Échame en el otro, ¿verdad? ¿Dónde está? Ahí está el ojo. Aquí. Ajá. Ok. Es como... No te puedo decir. Por eso, es que es un poco complicado, pero... Creo que ya. Ajá, ya. Ajá. Me echó Damos el ritmo. color azul. Ok, ahora delineado. Uy, el delineado. Este Con es el cuidadito, delineador. por favor. Este es el delineador en serio. Ese es el lápiz. Delineador. O sea, aquí abajo. Ajá. Ay, con cuidadito. Quédate quieta. Ay, queda. ¿Ya? Aprendan a maquillar, maquillen como ella, por favor. Está el tutorial. Nada, hermosa, bella. Ok. Ahorita el ritmo. El rímel. Aquí está el rímel, miren. Ahorita lo que está haciendo. ¿Qué es eso? Es raro que te haga Ahí está, ahí está. Me eché todo lado menos en la pestaña. Wow, mejor que Guasón. Ahorita la mancha de rubor. Ok, ahora bueno, como no hay rubor porque hay bajo presupuesto. Presupuesto. Bueno. Vamos a usar una pintura mágica. El rubor. Rubor. Eso es lo que está quedando es bello. Bueno. Aquí lo que hay que Esparcir. Muy bien, Eva. Ajá. ahorita vamos a echarle los labios, porque como ven, este pintura de labios.
Para que el maquillaje te quede bonito, utiliza los dedos. Ya sabes, ¿no? Este es un tip de belleza. Un tic. Pero cierra que no te esfuerzan los dientes, por Dios. Ya. Creo que estás lista. Ya va, ahora échame este. Échame este. Mira, me van a echar esta pintura marrón. Es bello. Échame este. Échame este. Mira, me van a echar esta pintura marrón. Es bello, por supuesto. Para que le combina con su tono de piel. ¿Cómo? ¿Qué quieres decir con eso, Nutria? O sea, no, como eres morenita, le queda estupendo este. Ok. Venga. Aló. Yo te no siento. Ya, está bien, ya. Bueno, esto fue todo por hoy. Espero que les haya gustado. Bueno, nada. Quítate el. Me voy a quitar la venda para ver cómo quedó. Bonito. Ya, estoy buscando. Ella quiere que se lo vea más de cerca. Pon la cámara más de cerca para que te vean bien. Ponte más. Mira. Por Dios. Ay, belleza pura. Pura belleza. O sea, mira. No, pero debería no. Bueno, esto peinado. fue un comienzo. Ahorita vamos a hacer una con los ojos así, no Claro. vendados, normal, para que vean. Pero estoy haciendo en otro video. Ah, exacto. Pero quedó bella, pónganla allá abajito si quedó bella. Si quieren que ya la maquille. Denle me gusta, por favor. Y suscriban. Bueno, nos vemos hasta el próximo. Chao. Bye.